Bismillah velhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men wala. Û bi xêr hatin vedere gelê şivanî hêja. Duhunî me dest pê kir li ser pirtûkê El-Usul El-Selase li Muhammed bin Abdulwehab. Em çawa em xeparistin bikin, em dûrî şirk herin, em nêzîkî tewhîd bibin û çawa em bibin muwehîdeke rast yanî ne navê me bes walla misliman be muwehîd be em tije şirk bin. Lazim yek haj li xwe hebe. Nekeve şirk. Şirk gunehê herî mestir e mezin e bi rastî. Yek haj li xwe hebe. Berî hona me digot ino em li ser rey Îbrahîm bin henîfen muslimen we me kane minel muşrikîn ey musliman bû henîf ey reyeke rast ne reyeke xwar bû. Fe insan yanî ser rey Îbrahîm be ser rey pêxembera be slavê Xweda li ser wana be. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Baş Xweda ji te razî be ya Rab. En te'budullah wahdehu mukhlisan lehu din tu ibadetî Allah Xwedayeke tene bikî û muxlis bî ji dileke pak ibadetî wî Allahî bikî ne muşrik bî ne dil teng bî ne hesûd bî ne mubtedî bî ne tu bêjî ya Allah tu piştî ban dikî ya Allah tu bane mirina bikî eva ne ne muwehhid e eva şirk bi Allah re dikin. Fem giştin wa ma xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun yani Allah subhanahu wa teala ins û cin Yani çênekir tene ji bo îbadetî wî bikin. Ya wan çêkir bes bû ji bo îbadetî Allah bikin. Ne ji bo îbadetî mero bikin û xelke bikin. Xuda ji te razî be ya Rab. Spas axî Soran barakallah fîk. Fa Allah subhanahu wa ta'ala ji fêrî me dike me dielîmîne ji me re dibêje ino wan ebde min in îbadetî min bikin. Îbadetê xelke nekin, azad bimînin. Wa ma xelaqtul cinne wel inse illa illa liya'budun. Ya'budun ve dere tefsîrî ulema hat ey yuwehhidun. Tewhîdî Allah subhanahu ve teala. Yani şirk bi wî re nekin. Û herî mestir û e'zem şî û herî mestir emrî Allah subhanahu ve teala tewhîd û tewhîdî Allah ye. Yekîtbûnî Xude û ifradullahi bil îbade û li îbadet de yanî yekîtbûnî Allah îbadetî wî de. Çimkî xelk dikeve li mişkila, dikeve li şirk, li îbadet, li îbadet. Hew dibêje belê ez zanim Xude min çêkiriye, ez zanim Xude rizq dide min, ez zanim Xude we rihî min bistîne, ez zanim Xude dinya çêkiriye, ez zanim Xude erd û ezman çêkiriye. Bes were li îbadet tu dibînî îbadet de şirk bi Allah re dike. Şirk taa yani şirk taa heye û cema şirk îtîba heye cema şirk tehkîm heye û şirk şerîet heye ev hemî têne gotin inşallah em şirove bikine bes wextê wê were ف الله سبحانه وتعالى vedere tevhid şirkî behsî şirkî îbadet dike yani tu dibêjî elhamdülillahi rabbil alemîn errahmanirrahîm tu dibêjî errahmanirrahîm Tu gava dibêjî iyyake ne'budu ve iyyake nesta'în tu alîkarî ji Allah dixwazî bes tu çi tu ji xincî alîkarî ji xincî Allah alîkarî tu dixwazî yani ji mirina tu dixwazî çi nef û zarar kes nîne ha têk serê xwe kes nef û zarar ji te re nîne ebeden wellahî heger Xweda nexwest tiştek nabe te ebeden kî be bila bibe çend xelk çûne zindana Mirinî wan nehat. Çend xelk neçûne zindana ser rê bûn mirin. Mirinî wan nehat. Fa emrî herî mestir tewhîdî Allah ye. Û gunehî herî mestir şirk bi Allah ye. Û û tiştê herî mestir Allah me nehî kir û herî muhimtir û pêwîstir şirk e. Şirk. Şirk eva herî mestir e Allah subhanahu wa teala ji me re got we'budullaha we la tuşriku bihi şey'a ve bil walideyni ihsana heta dawê. Fe insan hay ji xwe heve nekeve şirk. Eva Allah çi xwest me nebihan Quran da. Em şirk bi wî re nekin. Şirk taa be, şirk pê xelkê here, şirk pê şeytan diçî. Şirk pê pê filan û ulan diçî, ev jî hemû şirk e. Gava pê taatê wan diçî, pê taatê Allah neçî. Xasta melî meselî îbadet ha ez dibêjim e. Meselî îbadet. Ve dere yanî îbadet e Allah tene ye. Çuna be em wê îbadet te biserifînin ji xincî Allah re. Ji wa tişta jî jiyanî te ye e Allah ye û mirinî te e Xwedê ye Xwedê ji te dibe. Xwedê da te rih Xwedê ji te dibe. Nûsikî wa mehyaya. Û ev jî ev yanî û û û qurban qurban şerjêkirin qurban nabe tu herî cem mirina û tu baraneke wînî wela ji bo şêx filanî em tedhiye bikin qurbanî bikin. Allah subhane wa teala jî ew îbadet e. Nusuk e e Allah ye. Ji Xwedê re tu dikî teqerruben tu nêzîk dibî ji Xwedê ne nêzîk dibî ji wî kesî mirî. Çênabe heta ji bo nî pêxember tu qurbanî bikî. Çênabe. Ne ji bo ne Cibrîl û ne Mîkeîl û ne Îsrafîl bes ji bona Xwedê çimkî ew îbadet e. Te ji Xwedê nêzîk dibî ne ji welî filanî nêzîk dibî. Filan kes miriye miriye. Miriye. Tu ji bo mirina tu qurbanî şerjê dikiye. Maalesef Şêx na na ez bizîme Hesen Umer gava tu şerjêkî tu balakî ser rihî wan tişteke û gava tu qurbanî ji bûna wan şerjêkî tişteke dîna wela şekke fî zalike şirke tu ji bûna filan Şêx filanî Ceylanî û Ehmed Rîfaî tu şerjê dikî ji bo wana yan ji bûna pêxember tu ji bûna wana şerjê dikî ya tedhiye ji wana re. Ne ji Xwedê re, ne teqerrub min Allah. Na اختلف معك في ذلك. طيب الله سبحانه وتعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا فهاجر اشتهت برسكرن او اصلي او الاصول الثلاثه التي يجب على الانسان معرفتها تشيا او سا اصلا تشنا هاجر اشتهت برسكرن Yek ji wana merifetul Rab, merifetul abd, merifetul abdi rabbih ve dînih ve nebiyî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yek ji wana yek Xuda nas bike û olî xwe nas bike û pêxemberî xwe sallallahu aleyhi ve sellem. Yani zanbe çi serwî ye û çi ne serwî ye, çi Xuda te emir kiriye, çi te nehî kiriye, dînî te çi ye, çi ye yani İslam, çi yani istislam, çi yani pê rey İslam ez herim, çi ye yani tewhîd, çi yani tağut, pêxember kî ye û çi navî wî ye. Ciyanî wî çawa bû û çi kir ji bo me em sîret wî baş em zanibin ji bo em dikaribin nêzîkê Xwedê bin. Ew lazim yek zanibe. Eslî yeka, eslî yek, yek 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 tişt fe îzâ qîle leke men rabbuk. Xwedayê te kî ye? Kî ye ew Rabba? Yanî gelek xelk dicin wellahî ez mu'min im bes ez bawerî min bi ola tune. Yani jin ez mu'min im Serxet bije îmandar bes bawerî wî bi dîna tune dîn ol yani bi kurdî. Teyib ev xwedaya kî ye? Çawa te nas kir ew xwedaya dilovanî ye, rehman e? Çawa nas kir tu siba bimrî çi cezayê te ye? He? Çi li ser te heye, çi ji te nehî kiriye, çi ji te re got bike, çawa tu îbadetê wî dikî, çawa tu spasî wî dikî, sîfatê Allahê te çi ye? Hew dibêjin ez îman im, serxet dibêjin îmandar in, bes bawerî wan bi dîna, bi ola nîne. Çawa te wa Allah nas kir? Dikare. Xwedaya Subhanahu wa Teala taban ew tişta fitra kirî dilî me ye. Em zanibin Xwedayek heye û ser rê pêxembera pêxember hatin ji bo em îbadetê wî Xwedayî bikin. Ey ser ezmana. Ha? Ji bo em îbadetê wî bikin. Ne ji bo em îbadetê hewayê xwe bikin. Wala dîn tune ne, pêxember tune. Ê çawa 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 tu spasiyê wî Xwedayî dikî, esmayê wî û sifatê wî. Ev çi ye? Tu pê aqlê xwe diçî. Tu pê aqlê xwe tene diçî. Teyib. Heger şa hate pirskirin men rabbuk bêje Rabbî Allah lezî rabbanî. Yanî Xwedayê min ew Xwedayê min xwedî kirî. E min anî li vê dinyayê. E rih dayî min, e erd û ezman çêkirî, e heft erd çêkirî, e heft ezman çêkirî, e stir kirin li vê dinyayê, e şev, e şev û ro li hev qulubandî, yukewwiru leyla alen nehar, ew Xweda ye. E ro tavig anî, e hîv anî li hêvarî, e ew çava dayî min, e ew riha dayî min, ev Xwedaya min e. E min xwedî kirî. Ve Rabbe cemî'el alemîne bi ni'metî û hemî alemîn û dinya xwedî kir bi ni'metî xwe. Her tişt binêre tu dibînî dar e û erz e û subhanallah elazîm însan e, beşer e û heywan e û hem diçin hên ser ezman yanî tu binêre îro nî çiqas ulema hene ser meselî ezman lo yanî ji we ezmane ji 95 tene iktîşaf kirine. Pênc tene ha pênc tene ji ezman iktîşaf kirine hê 95 veşar e hê nizanin çi heye. Eva hên hên derneketin ha. Allahu Ekber. Ew ew Xuda hemî çêkirî ew ew Xuda ye. وهو معبودي ليس لي معبود سواه vedere hacer xabin. Ew ê ez kesî îbadetê wî dikim û kesek ji min re tune ez îbadetê wî bikim xincî wî. Kesek tune ez îbadetê wî bikim xincî wî, xincî Xuda, xincî Allah. Kes ne hêjayê ez îbadetê wî bikim xincî wî. Çi re rast dirist tune xincî reyî Allah, reyî Îslam, îstislam, tewhîd. Ew rêya min e. Ev esasî û tewhîd e. طيب ولا baştir e? Wila baştir e gelê cemaet. طيب ku dere deng deng ku dere çû? Oo zû de deng çû. Deng deng ji min ve çûye. Tamam. طيب سبحان الله deng ku dere qut bû. Vegerim أكثر من أربع دقائق. طيب سبحان الله. طيب em vegerin li ser meselî mebûd. Ez dibêjim ji mebûd re qut bûm. طيب gava em dibêjin وهو معبودي ليس لي معبود سواه. Ew Xwedaya ez îbadetê wî dikim û çi û çi kes hêjayê îbadetê wî bikim tune xincî wî. هو معبودي hew kesa ez wî îbadet dikim û çi kes tune ez îbadetê wî bikim xincî wî, xincî Allah. Û çi çi xelk îbadet dike li vê dinyaya Zerdeştî ye, Zerdeştî ye û Nesranî ye û Yahûdî ye û Kakaî ye û Sabiî ye û Hindûsî ye û Sîxî ye û 1500 tişt wîne pêşiya çavê min em wa tişta em qebûl nakin. Ne yanî em şerê wan dikin, em qebûl nakin, înkar dikin. Eva esasî tewhîd e. Tu çimkî dibêjî la îlahe illallah yanî çi Xwedê tune xincî Allah. Tu vedere isbat tiştekî dikî û înkarî tişta dikî. Tu isbatî uluhiyetî Allah, îbadet Allah tene dikî û tu înkarî va va îbadeta va Xweda ê xelk pê wan diçey tu înkar dikî. Mesela vila, mesela şerê wan nakin em. Bes mesela ol e. Em gavajin elhamdülillahi rabbil alemîn hemû pesin û hemd ê Allah ye. Hemû pesin û hemd ê Xweda tene ye. Halîbûn. Ve kullu ma siwallahi alemun. Yani û hemî tişt her tişt gîştek. Xincî Allah alem e. Hemî tişt. Fe Xweda ev alema bi ni'metê xwe wan xwedî dike. Wan xwedî dike bi ni'metê xwe. Ê ji bo ne wila em jin yanî Rabbî Allah yanî Xweda. Xuda min e, min xwedî dike, nimetê xwe min xwedî dike û hemî alem dinya bi nimetê xwe xwedî kirî û xwedî dike. Dide kafira, dide muşrika, dide muslimana, dide vana, dide wan, dide wan, dide wan. Çimkî ew Xudaya wan e. Wan xwest pê re wî diçin, wan nexwest dîsa Xuda rizqê wan dide wana. Îcbar tune, îcbar tune. Te xwest û Xuda ji te re nî êsan bike pê were herî. Te nexwest û dîsa Xuda ji te re êsan bike û here pê were sibe tu bimirî we cezayê te te de. Teyib. Me got her tişt xincî Allah dinya ye, alem e û ez yek e ji we alema me, ji we xelka me. Feîze qîle leke bîma bîma erifte rabbek heger ji te hate pirskirin te çawa Xwedayê xwe te nas kir? Tu çi bêjî ya? Tu bêjî ya bi ayetî Xweda û mexlûqatî Xweda. Mesela Ayeteke heye Sûret el-Beqera ser meseleyî إلهكم إله واحد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء لآيات لقوم يعقلون. فاختلاف cudahî şev û ro tu dibînî subhanallah ev ro bi xwe derdikeve. Ro ew ro bi xwe derdikeve. Ne ji te pirs dike û ne îzin ji te dixwaze û û û û ne û ne û ne ji kesî pirs dike û ne vîzê ji kesî dixwaze. Bi xwe te. بخدت إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة بنرى وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون من غلط كربري هنا. فبنرى سبحان الله العظيم ev ev ayeta behsî erd û ezman dike û erd dike û û av çawa ji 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 ezman dadikeve ew ewrî li ser nêv erd û û ezman esman. Fe Allah subhanahu wa teala ser baye dibêje dibêje ev ayeta ji bo xelkî ê aqil serê wan de ê difekirinî. Ne ji bo ê nefekirinî, ê heq dixwazinî. Teyib eva ji ayetê Allah subhanahu wa teala, eva ji mexlûqatê Allah e. Eva ji mexlûqatê Allah ne. Fe insan bo çisa bibîne Quran hat ji bo yek bifekire, bifekire wallah elazîm yek bifekire erd û ezman û xwe de bifekire. Wa fî enfusikum efela tubsirûn û xwe de hûn nabînin rih e û can e û dest e. Çav çawa tu dibînî. Xwe ev tişta bi xwe nehatiye. Yanî Quran hat ji bo tu bifekirî Xweda de, tu bifikirî erd û ezman de, tu bifikirî tewhîd û ji bo hebûn û tunebûn û piştî mirin ji bo ne wilo hatiye. Teyib min û ji ayetî Allah leyl ey yanî şev û ro û tavik yanî şems û hîv yanî mang hene xelk jin mang û hene xelk jin hîv. Wa min mexlûqatî semawatî seb'e wa men fîhinne yanî heft ew heft ezmana û çi heft ezmana çimkî wekî me gotî ew heft ezmana kes nizane çi tê de heye. Heta naka va ulema heft 5% tene 5% tene îktîşaf kirine. Pênc tene pênc pênc nizanin çi heye. Xwedê ser razî be Muhammed. Nizan çi heye. Wala erazîn û seb'e ma fîhinne û ev heft erza û çi binî we da. Hîn ne nizanin nizanin çi tê de heye. Û ne dikarin. Wa min ayatihi û ji ayetî Allah subhanahu wa teala wa min ayatihi leyl wen nehar we şems wel qemer. Ev hemî ayetî Xwedê ya nîşanî te dike, pîşiyê te dike, ev tişta bi xwe nehatiye. Bi xwe nehatiye. Xwedê temennî wallah elazîm temennî ser me kiriye. Menne menne. Fedl e, rehme ye. Ew hîva ji te re daxistiye we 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 şev tariye, we şev reşe ew hîva nûr derdixîne. Ew ra derdikeve û vîtamîn D dide te û û dinya hemî ronahî dike. Eva ne ji bo te, fedl ji Xwedê ye. Ne ji bo ne te. Xweda Xweda Xaliq ava pêşiya te dike. Pêşiya te dike. Allah subhanahu wa teala belgeha her tiştî ye. Hew delîlî her tiştî ye. Gava ew kesana delîleke dixwazin ser hebûnî Xude, hew tiştana pişiye çavî me, ez û te û ins û cin û erd û ezman û dar. Ev delîla belgehe ser hebûnî Xude. Pişiye te dike ew ro ro şems derdikeve û û dere û hîv derdikeve û ezman û erz û insan. Ev tişta hemî belgihî wî ne, belgihî hebûnî wî ye. Bes Subhanallah el-Azîm eferayte men ittexeze îlahehu hewa pê hewayî xwe çûn pê hewayî xwe Wallah el-Azîm ew milhidana heger Xude pêşiya wan derkeve Wallahî îman nakin nakin naxwazin xelas innellezîne keferû sewaun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minûn xetemallahu ala qulûbihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gişawa. Naxwazin îman bikin xelas. Heger çi ayet pişiya wan be naxwazin îman bikin xelas. Kufirî. Xuda behsa wan dike heta heger heq dîtin a mulhid dibêjin çiqas mulhid dibêjin dibêjin heta heger em yanî belgeh bibînin em pê narin pê naçin. Çima? Xelas naxwazin razî min radû fil heyatid dunya xelas. Man vedere man dixwazin vedere bimînin. Dixwazin fitna bikin, şera bikin. Xelas nikarin bawer bikin. Naxwazin bawer bikin û ne dikarin. Xelas yanî wan pîs xwest, Xweda wan pîsî wan da hîşt. Inna Allah la yehdi la yehdi qewme zalimîn ew la yehdi qewmel kafirîn. Ne yanî merî kafir nake ser rey rast. Na şaş e ew famkirina. Yanî merî kufir hez kirî û îman hez nekirî Xweda te îcbar nake. Heya ebdî ile tu werî cennete. Na te bahişt nexwest. Here cehennem îla cehennem we bi'sel mesîr xalîden fîha muebbeda û silava ser Fer'ûn bike û Haman. Fe Xwedê te îcbar nake ji bo werî rêyî rast. Kêfa te ye, te xwest were, te nexwest ne. La ikraha fiddîn. Tune tune bi zorî tune îslam da. Ê walla dibêje walla ez îman nakim û dilî me teng e. Îman bike lo, ji bo Xwedê îman bike. Were li olî îslam, aa em ne tiştek in bê te. Emr qurfu. Înşallah emrê xwe de tu îman nakî. Ma îslam ser te sekiniye? Wellahî na. Xwedê dibêje heger win derketin we Xwedê qewmeke dîn wîne ya ê ji we baştir bine û ji we çêtir bine û dîsa ne wekî we bine. Thumma la yekûnû emsâlekum. Ne wekî we bine. Elsiz gelek dilî me teng e. Wella filan kes bûye murted ji îslam derket. Île cehennem. Wella te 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 derî te derî cehennem destê xwe de te vekir. Ha em gelek dil teng in. Oo vegere îslam lo vegere. Emr qe înşallah emrê xwe venegerî. Here cehennem û bişewte. Ma ez ke bişewtim tu ke bişewtî ya. Teyib, vedere Allah subhanahu teala behsî çi dike? Vedere Allah subhanahu teala gişt nikam qebûl bikim naka. Veger Allah subhanahu teala behsî ayetî xwe dike, bibîne, bibîne efela te'qîlûn, efela tetedebberûn, efela tubsirûn, efela tetefekkerûn. Behs dike, bifikirin, bibînin, zanibin, bi aqil bin, temaşe kin. 1500 salî, 1500 efwan. 1500 şubhî dere, digere şubhetî İslam û tip tip û tip tip tip. Here, heger hezikî heq tu dikarî bersiv bibînî. Wekî tu dişixulî tu şubheta digerî hana û dilî xwe şubhet nexweşiya dil e dil şubhet nexweşiya dil e û şehwet nexweşiya rûh e. Hew kes ew her du kesa ji hev dûr xîne. Digerî digerî ser xwe bikar bike ser xwe bişixula ew tişta ji xwe dûr xîne. Ma hesaba mirine nakî. Tu ke bimrî wallah elazîm heger derkevî 1500 tabiqî cor we mirin were te ye. Heger tu bifirî ezman we mirin were te ye. Heger dakevî bin erde heft erda bin we mirin were te ye. Heger tu qîrewîre bikî û û dengî xwe pîgînî axirî dinya we mirin were te ye. Kullu nefsin zaiqatul mewt. Xelas her nefsek her giyanek we bimre we mirin pîgînê ye. Tu çi bikî bike. Tu bimrî ya. Em ku de vegerin, em vegerin e me haniye li vê dinyaya. O em ji metîriye çî bûne. Metîriye çî bûne, islava li metîriye bike. Tu pê metîriye diçî le tu pê ulema diçî, ha tu pê ulema diçî. Te metîriye aslan nedîtiye. Ev çi tenaquda. Te metîriye nedîtiye aslan. Tu pê ulema pê gotinê ulema diçî, elsiz pê metîriye diçî. Ê rih rih ew riha ne ji metîriye. Ha? Ew riha ne ji metîriye, dervayî metîriye. Ha ji xwe. Bes ji bo çi? Ji bo pê îslam neçe. Walla tu pê Îslam çûyî neçûyî ji bo xwe tu çûyî ne ji bo min û ne ji bo keseke. Feveder Allah subhanahu wa ta'ala ve min ayatihi leyl wen nehar we şems wel qemer. Nîşanî me dike ya. Ez ji ayetî Allah şeva û roya û tavig yanî şems û hîv. La tescudû binêra dibêje ev ji ayetî min e bes çi haje dixebin veder em herin li cem sofîya. La tescudû la tescudû lişşemsî wela lilqemer binêra ha binêre binêra. La tescudû lişşems me'ennu mexlûqateke tişteke mezin e. Bes sicûd şems re nekin û ne ji hîv re bikin, wescudû lillâhi lezî xelaqehunne, ji Xuda re sicûd bikin ew wan çêkirî, în kuntum iyyâhu te'budûn, heger hûn bi rastî heger hûn îbadetê wî dikin. Heger hûn îbadetê wî dikin. Ti derî cem filanî şêx filanî illanî em dibînin em dibînin çawa dikin em dibînin çawa dikin. Destê xwe dikin ser tirbe, wila ser ser mezar e ser tirbe, Ya Seyyîdî, ya Ebdulqadir exiznî, alekariya min bike, bêje Xwedê bila alekariyê min bike, tu çi dikê, tu çi dikê, miriye, miriye. Miriye, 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 Xwedê ji te naxwaze we tişta. Xwedê dibêje, La tescudû lişşemsî wela lilqemer. Yanî nîşanî te dike ev mexlûqatî min in bes ji wana re sicûd nekin û tu derî cem Ebdulqadir Cîlanî û Ehmed Refeî û destê xwe didê û tirbî wî hemêz dikiye keko miriye miriye emwatun geyru ehya miriye mir mir ez çi bi zimanî ji te re bêjim wellahî ezîm ez şerî we naxme. Bes însan gava şirk bi Xwedê re bike Xwedê naxefrîne nabexşîne. Nabexşîne. Şirk guneheke mezin e. We'budullah. Xuda dibêje ne Ebû Xettab, ne filan, ne Selefî û ne Wehabî û ne Sunniyana dibêjin û ne Misliman wila dibêjin. Xuda dibêje hev Sûfiya guhdar bikin. Xuda dibêje, We'budullahe ve la tuşriku bihi şey'a û ne tiştek e, şey'e ji we şey'a çi ye? Ez were nîşanekê bêjim. Ha. Bila ez bêjim eva eva derzî ye, derzi. Ev ev. Ev derzî be, ev. We dîtiye eva. Eva we dîtiye. Şey'e, eva şey'e, eva şey'e. Hege ez têkim destê xwe bawer dikim eva parastin min dike, eva şirk e. Ev şey'e biçûk e. Çewt hîr derî cem mirina mezel firina wela wela Ebdulqadir Cîlanî salih bû salih bû ji bo xwe ne ji bo te Ebdulqadir Cîlanî Hembelî bû hûn zanin hûn nizanin Allah mistean Ebdulqadir Cîlanî Hembelî bû Şêx El-Meqdisî bû xudanî kitabî El-Muxnî Hembelî bû Hembelî Ez, ez, ez pê Ebdulqadir Cîlanî diçim, ez Hembelî me. Ez pê wî diçim eqîde heta ew Sûfiye vedigerîne. Ez Hembelî me, ez pê wî diçim. Ti welay heta Sûfî rastî, Sûfî rastî Ibn Qudame berê Xwedê ji te re El-Meqdisî, Ibn Qudame El-Meqdisî. Xudanî kitabê El-Muxnî, kitabek gelek şîrîn e ser meselê fiqh. Fe Subhanallah العظيم. فقال تدبيجي صوفي صوفي بالاصل صوفي براستي صوفي نهانا صوفي يعني صوفي راس نهانا صوفي راس دل باكن حزق الروحانيان حزق تو دلي خا باك بكن رحي خا باك بكن او صوفينا او نا او كسر عبادتي مرنا دكن افا نا صوفينا صوفي راس نهانا Eva qubûrî ne navê wan, ne sofî ne. Sofî rast, ewna neqa, ew kesana ji Xwedê hez dikin, ew kesana dilê wan pak e, ew kesa şirk nakin, çimkî gava tu ji Xwedê hez dikî tu şirk nakî. Ez ez bi xwe bere sofî bûm. Î ji Xwedê hez dike şirk nake. Bane keseke nake xincî wî. Ve îze seelt fes'elillah heger te pirs kir ji Xwedê pirs ke. Eger dixwazî bibî sofî, ez jî cilî kesk xwe dikim, ne hûn tene. Rih baş e pak be bes gava tu şirk bi Xuda re dikî nayê qebûlkirin. Fe Allah subhanahu wa teala dibêje Wescudu lillahi lezî xelaqahunne in kuntum iyyahu te'budûn. Sicûd ji Xuda re bikin. Ne ji wa kesa re, ne şems û ne qemer, ne hîv û ne ro û ne Ebdulqadir Cîlanî û ne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û ne Îbrahîm û ne Îsa û ne Mûsa û ne Dawûd û ne wa kesa. Ji Xwedê tenê re. Ez dibêjim enbiya ha, ez ê natimê ewliya, wela filan kes welî salih bû. Yanî ew kesa ji pêxember baştir e? Na wela kes ji pêxember baştir tune. Em çima narin cem pêxembera em dua ji wan naxwazin a Muhammed alîkariya me bike, a Muhammed bêje Xwedê em nabêjin wila. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hat ji bo tewhîdî Allah nehat ji bo em şirk em Xwedê re bikin. Ev Xwedanê we ayete ye. Allah subhanahu wa ta'ala bêje inna inna rabbakum Allah alladhi khalaqa inna rabbakum Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyamin thumma istawa ala al-arsh. Ev Xwedayê we ye ev ev Xwedayê we ye. Ev Xweda ezman xuluqandî û erd xuluqandî û şeş roja şeş roja da piştî we ser erşî xwe stewo. Ser erşî xwe ma. Li ser ezmana. Xelas. Çima? Çimkî Yehûdê çi got? Got o Zebûr da. Gotin Xweda westiya. Ê ve dere Xweda li wan vegerand, newestiya. Wa ma messena min luxûb ayeteke dîn dibêje me erd û ezman me şeş roja da çê kir û ma messena min luxûb û westayî nehate me. Li Yehûde vegerand. Allah المستعان. فالرب هو المعبود دليلي we tişte binêre vedere tewhîdî uluhiye yek gelek baş haj xwe hebe. Çimkî gava tewhîdî uluhiye xerab e îbadetê te jî xerab e. Xera dibe. Naam luxûb eqel min et-teab. Yanî Xwedê dibêje enu nat westayî nehate me nehîn jana nêzîktir tiştek nebûya me yanî. Fa tewhîdî uluhiye ev mişkilaya mezin e cem xelkê. Tewhîdî uluhiye. Allah subhanahu wa ta'ala dije ya eyyuhen nas u'budu rabbakum ji xelkê ye. Ya eyyuhen nas u'budu rabbakum ellezî xalaqakum wellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Ellezî الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء. أف خدايا أف خدايا. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. ئەف خودایە ئەف بانە خەلکی خەدکە بانە خەلکە دکە ئەف يا أيها الناس ناس جمع ها. نابجە مسلمان يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. بانە خەلکە حەمی دکە ناس كافة. نابێژە مسلمانە ئەف دەلیلە ئەف قورئانە نەهات بوو بەس عەرەبا لأنه بانە چمکی ڤە بانە خەلکە ناس حەمی ناس. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ناس مش خلكارة دركتن نجبو عربة دركتن. كس نبجا إسلام جبو عربة. تقابل ولا بيجي إسلام درت كذي نا عربة إسلام. ناس خدای بيجا ناس حمي خلق. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم. بان خلقاتك عبادتي خدای خبكن آه وخلقندي و كسي بري و. نشاني ودك از خالقم. خالقة خالقة. نشاني ودك خالقة. لعلكم تتقون. يعني وقالوا الناس بكن وترسي خدا وتيك دلي ويا. قالوا الناس بكن. خدا اشترى بخالص هذه. قالوا الناس بكن ترسي خدا لعلكم تتقون. أي ون سركفتن بن أي ون ترسي خدا تيك بدلي وا. چونكي قالوا توي ناس بكي تجويد ترسي ترسي. قالت الله ناز بكي صفاتي ناز بكي ناوي ناز بكي. تجويد ترسي. تزاني قاواني تتشقى گناه بكي تزاني الله بصير تدبيناها تناكي. تزاني خدا تغضبه تورد به تغضبه هجر گناه بكم. تناخذ تناخذ تشق گناه بكي بو خدا اشترى نغضبه. هوا حسكرنا حسكرنا. تقاوى جوي حزكي تجناها ناكي. ناكي ناكي. إن المحب لمن يحب مطيع. تقاوى كسك حزكي تبي طاعتوي تشي تمعصيوي ناكي. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. اجورني عرض ريخستية و و و عزمان راكرية. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. وجعزمان جور آف داخست آف. Ew çînahî hûn dibînîn keskayî û tişt ji erdê derdikeve. Baran tune be muşkile ye. Ev Allah subhanahu teala behsî nimete dike û piştî wê çi dibêje? Ana eva uluhiyet e yanî îbadet kesek re min re nekin. Piştî wê vedigerîne fela tec'alû lillahi endada we entum te'lemûn. Afwan berî ve ne behsî rubûbiyet dike yanî Xwedaya baran dadixîne, Xwedaya me dixuliqîne, Xwedaya me dibe, rihê me distîne. Piştî wê dibêje fela tec'alû lillahi endadan we entum te'lemûn. Ey nidege bi Xwedayê re nekin, hûn zanin, hûn zanin ew xaliq e, hûn zanin ew baran dibarîne, hûn zanin em vedigerine wî, hûn zanin Xweda el-Raziq e, hûn zanin Xweda el-Bari e me çêkirî, hûn zanin Xweda e rih dayî me. Fela tec'alû lillahi endadan we entum te'lemûn. Nidege bi Xwedayê re nekin, hûn zanin ev tişta hemî Xwedayê aniye. Nid yanî wek wek. Yanî tiştekî wekî Xwedê nekin. Serok filanî yan filan kes yan şêx filanî yan şêx ilanî nekin nekin ned nekin nid kî be bila bibe. Wa minen nasi men yettexizu min dunillahi endadan yuhibbunehum kehubbillah wellezine amenu eşeddu hubben lillah. Dîsa Allah behsê wan dike. Hene xelk nid ay şerîk ay irtaq ay wek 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 çênabe ebeden em keseke wekî Allah bikin. Her kî be bila bibe. Ebeden Xuda hezkirinî Xuda berî her tiştî ye. Hacil Qehbe. İbn Kesîr rahimehullah teala ve derê dije El Xaliq El Xaliq li hadhihi el eşya huwa el mustahiq lil ibada. İbn Kesîr rehmî Xuda li ser be dibêje ew tiştî ve tişta hemî xuluqandî hew hêjayî em îbadetî wî bikin. Hew hêjayî em îbadetî wî bikin. أنواع العبادة التي أمر الله بها يعني نوع عبادات ê Xuda me emir kirî em bikin wek ji wana İslam ey İslam ji Allah re îman ê bawerî me û îhsan baştirî îbadet dua û tirs û reca û tewekkul li ser Xuda û rexbe û rehbe wel xuşû wel xeşye. Eva hemî yanî behsî va îbadeta dike. Îslam Îslam reyê rast e û Îslam ji Allah subhane wa teala wel îman îman jî em bawerî me bi her şeş erkanî îman were û îhsan jî bi erkanî we were en te'budullaha keenneke terah fe in lem tekun terah fe ennehu yerak. Ev jî ji îhsan e. Tu îbadetê Allah bikî wekî Xuda te dibîne, heger tu Xuda nabînî ew te dibîne. Yanî çawa çi yanî ve mesela? Belkî yek bêje yanî çawa Xuda pîşiya me? Na, ne wekî hilûlî ye. Na. Yanî tu her tiştî tu zanibî nû Xuda te dibîne. Tiştekî heram ke bikiye tu nakî Xuda te dibîne. A, tiştekî heram ke bijî o tu ditirsî tu ji Xuda hez dikî tu nabijî. Tu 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 yanî tu ditirsî ji Xuda her tiştî de. Veye. Heger tu natirsî her tiştî de Xwedê te dibîne bitirse jî. Bitir ev e mesela. Dua yani xincî Allah re Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje Ed-dua huwa el-ibade. Ed-dua huwa el-ibade. Dua muxul ibade ev hedîseke zayîf e. Dua huwa el-ibade. Dua dua. Ev ibadet e. Çawa tu we ibadet de tasarrufî nîşxincî Allah re. Ha? Û tu ser tirba a qîrewîrê dikî û subhanallah azîm sofî eva eyama wallah azîm sofî va eyama derî şîa ye wallahî derî derî şîa ye derîye wan e qapî wan e derî ye ji wan re derî ne derîn tên arîşî ehlê sunne dikin. Werin ex qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Belgeh wînin û ser her du çava. Ez hazir im nîqaşî kê dixwazin em bikin. Can belge heye û bi rêz û hurmetî. Şîa û sofî tu binêrî va eyama sofî va eyama derî ye sofî sofî derî wanan e. Yek dibe şîî efwan yek dibe sofî piştî we fetreke tu dibînî Van dike ya Elî ya Husên. Arîşê Muawiye dike. Tu binî Fatiha nizane bixwîne. Fatiha nizane bixwîne. Na destpêkirina cem Muawiye dest pê dike. Piştî we çi dike dere sahaba, piştî we dere munkar sunne, piştî we namîne. Piştî we arîşê İslam dike. Evet. Wel xewf tirs cema di tirs hene, tirsî fitra heye û tirsî tazîm heye. Yanî nef û dar kesek nîne ji me re xincê xwe de. Tirs li fitra heye ana şêrek were bike waa were cem te tu bifiriye ne ne tu bes bitirsiye. Rihê te canê te derkeve. Fa ew tirsa em dijin ew tirsî fitra normal e cem her kesek heye. Bes tirsî tazîm e Xwedê te ne ye. Kî rihê min dibe? Xwedê. A çi dixwazin bila bikin. Tehdîd dikin, qîrewîre dikin, ew ew dikin. Ha huna nehnu qaidun em vedere rûniştine. Em berdewamî jî dikin. Çiqas tehdîd were. Reca reca ji Xwedê subhanahu ve teala bixwazî yanî çima em vedere dibêjine reca? Çimkî ji ehl-i sunne qaîde ehl-i sunne cemea heye ceme hezkirinî Allah yek û xewf tirs ji Xwedê didi û reca Xewarij ji wî tirsiyan xulû ketine wana. Murcîa jî hez kirin Allah û tirs derxistin yanî îshal kete ca wana, îsanî gelek kete olî wana û reca tene çî nabe. Ew nabin wekî Mu'tezîle wa kesa. Na her sê bi hev re. Em reca ji Xwedê dixwazin, em ji wî pirs dikin, em ji Xwedê ditirsin û em hez dikin ji Xwedê. Ev her sê lazim dilî bawermenda bimîne. Ana xarice wala ez ji Xwedê hez dikim. Bes ez ji wî natirsim. Subhanallah lazim. Çawa ana Xwedê ya Xaliq çawa ji wî natirsî? Allah müstean. Ser Xwedê yek biwekile, ne ser xelkê biwekile. Belê. Û ji Xwedê bitirse. Yani nerm be bi Allah re, yani bihawle çiqas dikaribe nêzîk be ji Xweda subhanahu ve teala, tim rexbetî wî vegere û ji wî bitirse û dûrî hurmetî wî here û pirsê Allah bike û piştgirî ji Xweda bixwaze û banê Allah tene bike gavanî têkeve teng bûne û qurbanî ji Allah re tene bike û nizir ji Xweda re bike. Eva hemî yanî Piştgirê heme şî piştgirê îstîan e. Yanî ji Xwedê ev tişta gelek muhim e ji Xwedê bi yek bixweze. Allah subhanahu teala Quran de tim dibêje yanî pirsê Allah bikin. Ve îze seeleke îbadî ennî fe ennî qarîb ucîbu da'wete da'î îze de'an felyestecîbû lî. Bila pê min werin. Pê rêyê Allah herin. Welyu'minû bî le'ellehum yerşidûn. Tu pê rêyê min herin, pê pê gotinê min werin, ya Xwedê ji me re dibêje û têkevin rêyê rast e. Negot ê ji mirina pirs ke û ji talûk filanî pirs ke û ji bo filan kes bimire û ji bo filan kes xwe qurbanî bike û bizineke wîne û şeriyeke ji bo qebir filanî xwe bikuje ji bo filan kes. Ji bo Allah Allah nusiki wa mehyaya lillah Rabbil alemîn re. Ne ji xelkê re, ne ji alemîn re, ji Rabbil alemîn re. Ey. Berê wana jî me got ve ennel mesacide lillah fela ted'u ma'allahi eheda. Mesacid berê wana me got se Ibn Abbas rahimahullah dibêje se cê li mesaj tefsîr mesacid heye. Yek camî mizgeft yanî çênabe em bana kesek bikin mizgeft da Xincî Allah Di tişt sicûd çênabe em sicûd ji xincî kes eger bikin xincî Allah Hene xelk heta nî yanî tu dibînî destî bav û dayikê xwe maç dikin û sicûd wan bes maç ke sicûd neke sicûd neke ne ji kes eger hene xelk ala digirin û ala maç dikin hene ji wan re na na ev tişta jî şaş e. Sicûd ji xincî Allah re nabe hene û ser tişt erd Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ev axa ev erda ji min re bûye cihê sicûd û tahir e yanî ser em dikarin mêj bikin. Her kesek xincî va tişta me gotî ji xincî Allah re serf bike ev insana dikeve şirk û kufir. ومن يدعو مع ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Ew kesana banê kesek bikin îlahek yanî kî bane xwedayeke bike nabêjin xweda yanî bes awa em îbadetê wan nakin na na tu gava pê wan diçî ava taet e ava şirk taa ye tu gava pê wan diçî ava şirk taa ye her kî be bila bibe xasa meselê îbadetê de. Fe însan pê însan bane xwedayeke bike îlaheke bike Bi Allah re ji wî re belgeh tine rojê qiyamete û Allah subhane teala hesabê wî dike rojê qiyamete û Xuda serkeftinî xelkê kafir nake îzen vedere ketine kufir yanî. Belê. Ve inşallah. Vedere em bêjin em bisekinin. الدعاء مخ العبادة ev hedîsa ضعيفة أما الدعاء هو العبادة eva rast e. الدعاء هو العبادة. وقال ربكم ادعوني استجب لكم. Yani Xwedê dibêje bana min kin ez ji we li we vegerîme. Ez duayê we bersivê we bidime. إن الذين يستكبرون يستكبرون عن عبادتي سيدخلون سيدخلون جهنم داخرين. Ew kesa xwe mezin dikin û bana bana min nakin û bana yani ewliya dikin û filan kes û filan kes dikin ew kesana we têkevin cehenneme. Çimkî xwe ziliman din. Xwe kirine bin zilim. Zanîn çawa? Însan haş xwe hebe bana mirina neke û bana keseke neke ji xincî Allah subhanehu ve teala hetanî cî wî nebe cehennem. Piştî wilo inşallah teala em delîl xewf em bêjin dersî seya inşallah teala. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Xwedê ji we razî be بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.